Korinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 9, chang 1na pat chang 15 chan. Athupi: Mithengte dia thilto. Chang 1. Mithengte kin bol thudol vang naheng uva kahin suttho angaipoi. Chang 2. Ijeh inem itile nalunggot dan u chu kahenai. Hiche dol chu kum khat ahitan Akhaia kigosan aume, tia Makedonia mite anga nangho kapaopi ahi. Chule hiche nagunchu nau chun mi tamtah achoh thouvin agunchusah tan ahi. Chang 3. Hitilam thudola nangho kapaopi nau chu ahom keu ahilouna dinga, kasei banga chu kigosa dema naumna dingun, tia sopiho phabep khat kahin sol u ahitai. Chang 4. Achuti loule ajole Makedonia mi khat tou keilhonpi dingin hung hen, kigolouva naum u hung toh tale, keiho cheng jeng go hilouva, kineppi tah nangho dinga jong jachat um ding ahi. Chang 5. Hijeh a chu masanga pat nakitepna sao thilpeh kitoh chu achamlouva la ahilouva, lhanlhaija pe ahi a, gotsa dema nakoina dinguva, aphat masanga naheng uva hung dinga sopiho chu tem angaije, tia kageltoh ahi. Chang 6. Ahivangin hiche thudola hin alhomtu a chun alhom at ding, chule atamtu a chun atam at ding ahi. Chang 7. Lungphatmo pumpum le peh louva phamo, tia pelouvin, nalunggot bangtah cheh in peuvin. Ijeh inem itile lunglhaisela peh a chu Pathen in angailui. Chang 8. Chule imalam jousea imatih chana ijakaija bulhingsoh nahiuva natohpha tintang natoh theina dinguva, Pathen in lungsetna letset nangho napeh theiju ahi. Chang 9. Hiche thudol chu hiti hin akisune: Aman athejalin mivaichate atoi. Ama chonphat chu a imatih chana um jing ahi, tin. Chang 10. Chule muchitu a chu muchipeh a, chule an neh dinga changlhahpeh a chun nangho muchi peuvin natin punsah nante. Chule nangho chonphat ga chu khantousah nante. Chang 11. Thilphal ding imalam jouse haodoh a nahitauvin, alhacha a keiho vangin Pathen vahchoijin aume. Chang 12. Ajeh chu hiche phatna ding bol lhacha le apanna vanga hi mithengte lhahsamna bulhinsah jeng go hilouva, thangvahna tamtah a kona lama jong letset jeng ahitai. Chang 13. Hiche lhacha kin kibolna a kon hin nangho Christa kipana thupha thunoija naum nomu naphon u le amaho le adangho jouse tona a nathilpeh phal u chun Pathen avahchoijui. Chang 14. Amaho tah jong nangho dingin Pathen henga atao ataovun, naheng uva Pathen lungset lentah chu jeh chun nangai lheh jeng ui. Chang 15. Athilpeh seitheilou jeh hin Pathen thangvah in umhen. Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 9, chang 1na pat chang 15 chan.